Bw'etugo aane ne chiombe bwanyare koba okoenekigwa ase obwango iga ase abamenyi anene korwa ase ensemo ya nyamagwa bagendete koba bakomenya amo nobwoba ase keri batebire nigo chitugo chiabo chiagendire koba chikoibwa ase obwango iga. Aya nkobwatekana na abagaka anene korwa ase ekenyoro kia nyamagwa egegotoka ime ya bobasi ase obotuko bogokira rero banyara koba bakonaria abaibi abwo babwate chiombe chingaki chia botuko, naboigo chingaki abaibi abwo banyara koba bakoumerana amo nabagaka abwo nigo banyara koba bagochia bituko. Nonya bo nigo abamenyi abwo banyare koba bakoboria anene abamenyi gose abatugi be chitugo bagenderere koba bakoba maiso engaki boigo baborie eserekari enyare koba gekogenderera goting'ia ekerengo ki'oborendi anene ase ensemo eyio. Bono omochie o community police ase edivision eye ya Keumbu. Botuko bogochia gokiera rero rituko ria Jumatano, igo oyominto oasie na abande barenge epatrol, igo bang'akerete esimi bagantebia echiombe nchire aiga twanyorire chigakare goetigwa. Naboka nagenda bwango twanyora chiombe echi amaene, chiombe ibere chiare amatororo, erimo bono naende bwate embeo, chiombe echi chire hali rende twabimekani na abanto abwo botuko, chigotangwa, eyemo yachiamera gochia omochie gete kumbe echoo nere yarenge oo yachia yaguma. Bono ekero yagumbe, twateba tiga bono torende eye iga eyende mpaka mambia, egere bokia abanto bache tomanye korusia eywo echoo ime. Nabo twanyerenda mpaka bwaki bono mambia, na oyominto Boazi na Kennedy Sironga na abande, twaimoka bono mambia twarangeria abanto, twagora chingori, twanyerusia echoo ime, bono noo chire igaa, toganyete omonyene toigwe ase akoruera. Egento nare gotebia abanto baito keria ng'a, oboibi bwe chiombe bwaimokereire igoro naende, moigwete goeta goeta gusii yaito buna chiombe chigenderete koigwa. Igo omonto tiga korara mpaka bokie mambia ng'a aye otari koimokia endoo gochia gokama, otaramanya gose eng'ombe eyio nere bweri. Boka botuko rigereria eng'ombe yao ng'a noyo ere, onye teiyo aake egekuro abanto eng'ombe chiombe chibwatigwe mapema, so that chitaragenda ase atambe. Eki nakio nare gotebia abanto baito, naende na abaisi baria mwasoire gosumbua abanto botuko, bono tiga mba- mba- mbahakikishire ng'a sasa tumekuwa macho, ase toragoikere, intwe tiga tintagete gokobisa naende nokoira polisi. Polisi teiyo ande torakoire, keria orakorerwe nakio eki chinsa echio, egere gose motige gosumbua abanto botuko nigo okona kobora chiombe chiabo ase basiete.